Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini. Okay, ni nge le xigodini namuntlha. Namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela. Xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga tlhelo mabulandlela tatana MG Ntlemo va vula leswaku ri tinkavi leti nga xaveriwa Gagashi ti nga n'wi dlayi swi nga antswa va dlaya vona. Hi ta tsundzuka leswaku ri tolo ku ri siku ra vunkombe ka n'hweti ya Hukuri kwala ka lembe ra 2024 laha Gagashi a nga fika a rhamba tatana MG Ntlemo leswaku ri va ya nyanyula ntshungu le 17 eka Xigaza Thursday. Se hi vone Gagashi a fika a posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a nga fika a vekela xithombe xa yena na nkulukumba Ntlemo ivi a tsala leswi landzelaka. Tolo le 17 ni khome legend MG Ntlemo ni twa xuku va nga ku dlayi n'wananga a va dlayi mina hi mbilu ni vhe ni ku na hakela ne. Hi ku ya hi Gagashi lama i marito lama nga vuriwa hi MG Ntlemo tolo loko va ri le 17 endzhaku ka loko ku ta va ku hangalaka hungu ra leswaku ri Gagashi u xaveriwe tinkavi u la ta dlawa. Se Gagashi u kombisa leswaku u hakela hi ndlela ya xiyimo xa le henhla ku kala tatana MG Ntlemo va lava ku ti nyikelela leswaku ri a ku dlawi vona. Se hi ku ya hi Gagashi u kombisa leswaku ri u hakela ngopfu hi yo mhaka kulukumba Ntlemo va kala va ti nyikelela leswaku ri tinkavi leti swa ti dlaya vona. Hambileswi van'wanyana va kombisaka leswaku ri Gagashi u nyadza kulukumba Ntlemo kumbexana u chicha ndzhuti wa kulukumba Ntlemo, xana n'wina mi ri yini ke? Mi ta hi nyika mavonelo ya n'wina eka xibokisana xa ku tsala eka xona mavonelo. Leswi leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nge se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Amakhombo lawa hosi Xikwembu xi n'wi vangeleke wona, un'wana na un'wana a n'wi nyika mali xingwavila xa nsuku. Okay, ni nge le xigodini namuntlha. Namuntlha mi fike kona xigodini xa mampela.